Karena lalai menurunkan ketinggian kren, sebuah truk kren tersangkut di tiang besi pengaman rel kereta api di kawasan Kampung CIRANHRANG, Kecamatan Cipatat, Kabupaten Bandung Barat. Senin siang, akibatnya tiang pengaman rel kereta api pun ambrol. Beruntung truk kren tidak sempat menghantam rel kereta api lintas Bandung-JAWA. Sebuah kendaraan besar jenis truk kren Senin siang menabrak besi pengaman rel kereta api yang berada di kawasan Kampung CIRANHRANG, Kecamatan Cipatat, Kabupaten Bandung Barat. Peristiwa ini terjadi lantaran kren di kendaraan ini berdiri terlalu tinggi dan pada saat melintasi jembatan rel kereta api, kren tersebut menghantam dan tersangkut di tiang besi pengaman rel kereta api. Akibatnya, tiang besi pengaman rel pun ambrol. Peristiwa ini terjadi lantaran kren di kendaraan ini berdiri terlalu tinggi dan pada saat melintasi jembatan rel kereta api, kren tersebut menghantam dan tersangkut di tiang besi pengaman rel kereta api. Akibatnya, tiang besi pengaman rel pun ambrol. Mobil keren, mobil kereta angkutan kereta cepat, ekspedisi yang kereta cepat, di baknya itu bawa genset. Keren terlalu tinggi, dia tidak lihat portal. Ya terjadilah ini nabrak portal karena keren terlalu tinggi, nggak dikebawahkan. Jadi dibawa kemana Kang kren itu? Kerennya dari arah Padalarang mau ke arah kantor yang Cigentur, ya ke arah Purwakarta yang Cigentur Cikaloketan. Itu informasi awal, kendaraan yang di belakang ini membawa sejenis mesin genset untuk diangkut kepada batching plant, di mana dari gudang sekitar 200 meter menggunakan kendaraan ini. Namun demikian si supir kurang menurunkan untuk kren yang ada di bawah kendaraan ini, sehingga kerennya ini nyangkut di batas tiang daripada kereta api. Petugas kepolisian pun menghimbau agar pemilik angkutan, terutama angkutan barang, mempunyai ketinggian lebih dari 4 meter harus waspada ketika akan melewati sebuah jembatan, karena kebanyakan peristiwa terjadi karena supir kerap lalai dengan ketinggian dari barang yang diangkutnya. Hingga berita ini turunkan, petugas kepolisian masih menyelidiki peristiwa ini, sedangkan truk kren diamankan di unit laka lantas Kemuning, Cikalongetan, Kabupaten Bandung Barat. Kabupaten Bandung Barat, KBB News melaporkan.